Así tendrán que ser las puertas de los aviones comerciales en Estados Unidos, con una barrera secundaria además de la puerta de cabina. Desde los secuestros del 11 de septiembre, las cabinas se blindaron contra estos casos. Ahora todos los aviones tienen puertas blindadas, hechas de Kevlar y capaces de soportar un impacto de bala. Además, para abrirla desde fuera se usa un código de acceso, y los pilotos tienen que aceptar abrir la puerta, incluso pudiendo bloquearla por completo en una emergencia. Para decidir si abrirla o no, tienen unas cámaras y una mirilla para comprobar quién es. Y aunque esto lo hace muy seguro, todo se acaba cuando los pilotos tienen que salir, por ejemplo, al baño. Por eso Estados Unidos obligará a partir de 2026 a instalar esta barrera secundaria, que se tendrá que cerrar cada vez que los pilotos salen para asegurar todavía más la cabina.